Ovo je sveučilište u Mostaru, evo kad sam već tu da i to snimim. To tako izgleda, tu imate displej sa parkingom koji je otišao, izgleda je pocrnio. Tu je amfiteatar desno. Ovo je cesta kroz samo sveučilište i park. Fino građeno zelenilo, ovo se dugo radilo tu. I ajde liči na nešto, ali ovo mi se dobro ne sviđa, ovo tuda. Ovo niko tako nije već 30-40 godina. Baš ružno izgleda. A i ovaj tu limeni dio, mislim da ovo nije izgledalo ovako izbijeno, izmlačeno, ovo isto kao da neko lupo s nečim po njemu, ali šta je tu je. Sad izgleda tako. I ovdje iskreno fali hlada, fali stabala, fali zelenila. Tu su bila neka stabla i drveća koja su posječena i popilana. Iskrečena i sad nema ničega. Tu su sad izbetonirali dio, tako. Ovdje isto ovaj dio. Tu je nešto bilo, neke male kućice, kako se sjeća, garaža neke. To je porušeno, maknuto. Ovdje je fina livada i trava, ali ovamo stabala nema, niti su ništa novo posadili. To je šteta, stvarno šteta. Vidim samo stara stabla koja su stara po 30, 40 i više godina, 50. I sve to fino, divno, krasno izgleda. Ali kažem opet, fali stabala, fali kanta za smeće, ima ih nekoliko, ali to stvarno nije dovoljno. Ovdje treba kanta za smeće biti svako 50 metara, jer ovdje bude toliko studenata, ali bude i puno djece i ljudi koji šetaju da vježbaju, trče i tako dalje. Bave se nekim sportskim aktivnostima, tu je igralište. Imamo sprave za vježbanje na otvoreno. Ljudi dođu, stvarno dolaze mala djeca i uče rolat, uče voz biciklo, šta ja znam, pjepaju, šutaju loptu. A imamo neke trkačke klubove koji tu trče, vježbaju, svašta nešto. Ovo su isto sredili, tu ovaj dio bojili nešto, šta ja znam. Dobro, samo bi ovo još trebalo asfaltirati i još zelenilo posaditi, to bi bilo to. Onda je tako bilo lijepo, igrališta, kako izgleda. Tu su neka djeca koja se igraju, njih neću snimati. Ovo je dole u produžetku građevinski fakultet. A evo ovdje igralište. Tu su isto nešto radili, ali okolo ovu stazu i ovo nikad nisu završili. Udaren je kao ovaj niski trotoar sa obe strane i to tako stoji. Ovdje su posjekli stablo i još jedno stablo koje je bilo tu i tako dalje, tako dalje. Uglavnom sadilo se nije ništa, a sjeklo se dosta. To je to igralište, takozvano vojničko. Tu vidimo komada betona i šta ja znam, svašta nešto. Evo kanta smeća ovdje malo ima. Malo ugušće, evo svako 20-30 metara po jedna kanta, to je pohvalno da se ne baca po podu. A i čisto je, nema po podu, evo pokoja boca tamo u daljini, ali nije ništa to strašno. Ovo je pokojni Džemo tu čistio, sjećam se ovaj kut, ovdje je bila drača i kapina i svašta nešto naraslo. Sad to fino, pristojno izgleda. Ali kažem, opet ovu stazu nisu sredili i zelenila fali. Fali i zelenila puno. Baš puno. Šteta. Gleda kukaju kako nemaju para, pa ja ne znam, iz Hrvatske dobijaju neke silne novce. Šta rade s njima? Da oni to jedu, šta li? Ja ne znam.